Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Reporter channel-ni gitalgipa video-ona. Na·simang salantion ia channel-o gital gital video-rangko niksona gita man·enga. Da·alo na·simangna anga ia video je pantean kangalbegipa nokdangoni ong·achim, hajira ka·e janggi tanggipa ong·achim, indioba ua mingsingna gita man·aha. Na·simang uni story-ko knagenchim ong·ode, an·tangtangkode man·e cha·a gita nikgen. Ua manden dakpile kangalbegipa ong·a, indioba ua namen struggle ka·gipa ong·a, namen kosto ka·gipa ong·e miknara, da·alo ua mingsingna gita man·aha, famous ong·na gita man·aha. Ripengrang, da·alo anga ia video Uday Singh-ni janggi tangani gimin tariatna gita am·enga, maina uni janggi tangani gimin angko tariatna agangipa donga. Ian ru·utaha, anga tariringna gita man·jaha, indiba da·alo na·simangna anga ia video aganatgen. Skanggipa ong·e na·a ia video-ko nichenggenchim ong·ode angni bimingkon ma·sikujawa. Angni bimingkon Mawar J Sangma minga. Da·o joljol knae rangskanaha. Uday Singh 1998 bilsini June-ni 12 tariko Madhya Pradesh state-ni Neemuch minggipa songo atchiaha. Ia 2021 bilsio ua bilsi 23 gapengaha. Changroaniara feet 5 inch 10 ong·a, jreaniara 68 kg ong·a, toromara Hindu ong·a, poraiani gadangara class 10-ona jenten poraina gita cholko man·paha. Somai man·a chalo uni namnikanirang ba uni hobby-ara chrokna gita bilongen bi·sa chonaonin namnikgipa ong·a. Joljol Uday Singh-ni janggi tangani gimin, uni nokdangni gimin na·simangna anga talatchina gita namnikgen. Uday Singh ma·gipa baksa janggi tangna nangao gakaha, uan ma·gipakoba alduenga, salanti hajira kam ka·e miknara, ian labour-ni kamko ka·e miknara, garirango mal bosturangko gate miknara, pring attamna hajira ka·e cha·aigipa ong·achim. Uni pagipa an·tangan suicide ka·e miknara siaha. Da·ode uamang ma·ningsa nokdangode janggi tangna gita nangaha, uamangni nokkoba anga na·songna screen-o mesokatenga, indakpile kangalbegipa nokdang ong·a. Aro uamang pringna attamna salantin cha·anirangko man·na gita neng·a. Hajira ka·na man·jagenchim ong·ode, attamode ukumo dongna gita nanga. Uandake kangalbegipa nokdangoni ong·genchim ong·oba Uday Singh-ara chonaoni namen chrokna gita gisik nanggipa ong·achim. Uandake pangnan noksulni nokkona re·angenba, uandake colour TV-oniko pangnan chrokgipa reality show-rangko nienbani an·tangni kram ka·miting somairango pangnan chrokrangana. Uni chrokanirangko bang·a manderangan namnikana. Uandake changsao uni ripengan jeni bimingkon Deepak Singhat inenbani minga. Ua na·a chrokbode nang·ni sokade bilongen nama, anga nang·ko video record ka·e ra·gen inenbani aganaha. Da·ode uni nike aganani gimino biaba chroke mesokaha, da·ode chrokania bilongen ga·suaha, ga·sunikaha uni chrokanirangko, ba na·ade dakpilesa chrokna gita man·ade inenbani uni ripengskara aganaha aro uko motivate ka·aha, na·a nike chrokbode, anga nang·ko video shoot ka·gen, anga nang·ni video-ko upload ka·atgen ne inenbani uni ripengtang Deepak Singhatara aganaha. Da·ode uni aganani gimin da·ode ian Uday Singh-de aganaha. Upload ka·nabe ne, upload ka·nabe. Biade kena an·tangni chrokaniko nike mesokatna gita bia kratcha·engachim maina kangalbegipa nokdangonisa ong·a. Indiba uni ripengara manigija uni video-ko upload ka·ataha. Beben an·ching bang·bata somoion an·tangtangko mesokna sikja, saoba chrokna changgipa dongode, saniba video-rangko upload ka·na gita aro saniba mesokanirangko upload ka·na gitasa an·ching sakantian chanchia. Uandake uni ripengtangba Uday Singh-ni chrokaniko upload ka·ataha aro TikTok-osa uaban upload ka·aha. Da·ode uni chrokgipa video-ra maiba dake viral ong·aha, manderang nienbani namnikaha, ukna ka·saha. Uandake dakpile talented ong·gipa mande chrokna namen changa, uni chrokanirangko manderang ga·sunikaha. Maina maming edit tedit donggija ua chrokna gita changachim. Da·ode TikTok-o indake popular ong·ani gimin TikTok-ni owner-an, jean India-o TikTok-ni owner ong·achim, uan iPhone ge·sako Uday Singh-nara gift on·ataha. Da·ode ua iPhone-chi uara video-ko shoot ka·na gita man·aha. Uandake na·simang da·o nikrikna gita man·a, Uday Singh-de an·tango mobile donggijan mingsingna gita man·aha jawani phone-chin. Uandake da·alo an·ching sakantiba kosto ka·genchim ong·ode an·tango mobile phone dongjoba mingsingna gita man·aigen, ang·o changa sapani dongmingba Uday Singh-ni janggi tangani gimin niatgenchim ong·ode. Da·ode nibo ua TikTok-o indakpile mingsingaha aro iPhone-koba man·aha. iPhone-ko man·ani ja·mano da·ode ian Dance Deewane 3 group-ni ba team-ni manderangara Uday Singh-ni sokaniko bilongen ga·sunikaha, ga·sunike mingna sandina gita an·tangni group-ni manderangko watataha. Uday Singh-ona re·angbo, Madhya Pradesh-ni Neemuch minggipa songona watataha. Re·angaha, sandi sandi re·angenbani Uday Singh-ni nokona sokangjok. Uday Singh-ni nokona sokangenbani Uday Singh-ko sandion bisong uno ma·ningsa dongengachim. Sokanganikon uamangba video-rangko shoot ka·jok, shoot ka·eminara Uday Singh-ko na·ching baksa re·bo Mumbai-ona, nang·ni chrokanirang namen nama, chinga nang·ni chrokanirangko nike mingnara nang·ko sandiba ong·aha, inenba ine agano. Uamang man·ningsa jajapilaha. Maike, mo bisong jajapilaha, an·ching sakantian jagokenba, indake rimna re·bagenchim ong·ode. Bia jajrengpilaha, kenaba kena changsaban dakgipa town, dakgipa city-ona re·e nikkuja, inemingara jajrenganirang ong·engen. Indakeming man·ningsan bisongara Mumbai-ona re·angaha. Re·angenbani skanggipa changna chrokna gita on·on stage-rangko nibingbanga. Maina biade a·mangosa sokachim dakpile kangalbegipa mande ong·a. Salantin hajira ka·e cha·gipa ong·a. Indiba skanggipa changode uni chrokanirangara mistake ong·aha. An·tangni chrokani style-rangkon gualpilaha. Inenbani agano una chance on·taiaha, na·a da·o changsatai chrokkubo nang·na chance-ko on·enga. Inenbani ua gnigipa chrokao bia ga·supile sokna gita man·aha aro ka·dongrorona gita man·aha. Uandake da·alo mingsingna gita ua man·aha, namen famous ong·gipa saksa dancer ong·aha. Aro da·ode ua cholina gita man·engaha aro ua ia a·gilsak gimikkon mingsingangaha ine. Sakantian uiaba uia, ma·siaba ma·sia. Dake bia chu·sokna gita man·aha. Da·ode bia saksa namen mingsinggipa mande ong·e janggi tanganio name janggi tangna gita man·a. Uamangni songo nokoni janggi tangani gimin aganatgenchim ong·ode, re·anggipa bilsi 2020 bilsi uamango lockdown ong·ani somoi maming kamrangkoba ka·e cha·na gita man·jaha, maina uamangde hajira ka·e cha·giparangsa ong·achim, garirango malrangko gate, karkana factory gimikko bon ka·genchim ong·ode, baononiko hajira kam ka·e cha·na gita man·gen. Uamangde ukumo donga, uamangni ukumo donge miting somoio government-ni gita dakchakanikoba uamangora man·jana. Da·ode indakmiting somoio mairakjok mingsingbegipa Bollywood actor Sonu Sood-ara ian bini sokmiting ba reality show, ian Dance Deewane 3-o bini present ka·miting somoio bia aganaha, na·simangni songona ia lockdown ong·a gimik cha·aniko anga na·simangna watatgen. Jajrengna gita nangjawa, angni gita anga na·simangna cha·aniko on·achimsimgen. Inenbani Sonu Sood-ba aganaha aro Sonu Sood indakpile dakchakna aro mande skana ka·sagipa saksa actor ong·a. Da·ode na·simang ia video-ko niengon, dakpile kangalbegipa nokdangoni Udai Singh-ara ong·achim, ua maikai mingsingna gita man·aha. Uaba an·tango mobile dongjagenchim ong·oba ripeng skani phone-chin dake mingsingna gita man·aha. Mande joton ka·ani donggenchim ong·ode chu·sokanikode man·aigen aro chakchikna gita nanga. Uako aganatgenchim ong·ode ua badita ru·utaha uni chrokanirangara. Indiba ua da·alona kingking mingsing minggamgipa ong·kuenga. Mande changsaode chu·sokgipa ong·aia aro changsaode mingsing minggamna gita man·aia inenbani anga ia video na·simangna kan·dike Udai Singh-ni janggi tanganiko talatan baksa aganatpana gita namnika. Nisoenggipa sakantikon mitela, ge·gipin video na·simang sakantiko grongskanok, sakantinan. Bye bye.